Haray fahin kadi miɗo mari ɗoo lanndal tammal fii ko yowondiri e julde nden. Haray ko wano nii neɗɗo wara o fewta ɗoo nokkuure o juula, o hewta e nokkuure tawa o anndaa honto qibla on woni, o fewta ɗun nokku goo o juula haa o gayna. Si o juulii, o gaynii, goɗɗo ara yeetoo mo ɗon, wonaa ko o fewti ɗon woni qibla on. Maa ɗun wona haa o anndanoya hoore makko, wano ɓooya haa wona haa dumunde. Kanko tigi o anndanoya hoore makko, haray wonaa ɗon qibla on wontiri. Haray ko honno woni ɲaawoore fii nden julde makko nde juulɗo ɗon? Nde sellii kaa nde sellaali kaa, haray mo haande fuɗɗitagol, tawi nde o anndi qibla on naa ɗon wontiri? Haray miɗo tanƴini lanndal ngal faamike, haray si ngal faaminaaki, haray ɓe hiltan en ɗon haa ɓe humpitana en ko faaluɗen faamude kon. Haray mi salminii on fow, miɗo anndi si on e jam. Masha Allah, la quwwata illa billah. Barakallahu fikum jami'an. Amma ko yowondiri e baŋŋe yowondirɗo e qibla ka fewtirte juule, hari law ɗii mas'alaaji e ɗee toɓɓe e ɗee ɲaawooje ɗoo, hari ɗe wiɗete moƴƴi, ɗe ɗaɓɓite. Kono Bajjo Seniiɗo on ɓornduɗo en haa o yaltini en e fewndo oo saa'i mo wuuruɗen ɗoo, Allaahu on fowtinii en e majjeede ko honto qibla on woniri. Sabu tawgol jooni busolji no woodi, no ka telefonji, no ka ɗumaaji. Haray a wallinay tun, a waɗa, a télécharge mo tun ka telefon maa, wallinaa mo ɗoo, o hollan ma ko honto Kaaba on woni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kono fewndo tawnoo ɗun alaa, hari ko honno yimɓe ɓen anndirta si hewti, ko honɗun woni mo anndaali? Hari ɓe innay si goɗɗo arii e nokkuure, ko yo ndaaru, so o heɓaali few no o anndira, ko yo ndaaru ko honto o ɓuri tanƴinorde, ko honto o ɓuri jiccinirde. Mo jogii 80% ko ɗoo o woniri, yo hewtu ɗon o juula. O tawi cenɗe ɗen, nanoowo, ɲaamoowo, hirnaange, funnaange, no fotana mo ter ka bee, no fotana mo ter ka bee mo sikke ɗen no fota. Si tawi waqutu on no yaaji, yo fewtu cenɗe ɗen nayi non o juula. O juula ɗoo, o salmina, o juula ɗoo, o salmina, o juula ɗoo, o salmina, juula ɗoo, o salmina, o fewta cenɗe ɗen nayi non. Ɗon ka woniri e woo o hawrotiri. O tigi tigi on, o tanƴinike ko ɗoo woniri. O fewti ɗon o juuli. Ɓaawo ɗun, goɗɗo annduɗo qibla on ka woniri, tawa mo ɗon, "A juuli? Ii, ko honto fewtuɗaa?" "A, ko ɗoo mi fewtiri de, mi juuli." "Ii, naa ton qibla woniri, ko ga." Si tawi waqutu on yawtaali, ko yo fillito. Yo immo kadi, o fillo julde nde o juuli nden, o fewta ka fewtetee ton, o juula. Amma ko ɓaawo woni 2 jours ɓe ɗan, "Ɗa juulde ɗoo, ko honto wonɗaa fewtude juula?" "Ko ɗoo mi woni fewtude mi juula." Ko saa'i juuletee nden yawtiino. Si o anndi, maa si o anndinaa, haray ko o juuli ɓaawo ton kon, ella woo alaa e muɗum, o yoɓataa ɗum, ko gila ka o anndi ɗon, hannde kadi ko yo fewtu ka o hollira ɗon, o juulira ɗon. Haray ko ɗum woni sariya makko on. Kono alhamdulillahi, wi'uɗen ɗum ɗoo jooni, busolji no woodi, e ko tawata waaway anndinde neɗɗanke on, ko honto qibla on woniri, si tawi kanko o jogaaki, o heɓay jogiiɓe. Ay, ko ɗum woni, eɗen jarni Allah, weltanii mo addugol ɗen, ɓorndugol ɗen haa oo saa'i technologie fewndi ɗoo fewndo. Haray mo no faalaa rewde Bajjo Seniiɗo on, Allah no newinani en, no weeɓitani en, no rewiren mo, no weeɓitori non kadi no yeddira Allah. Ɓay gaño Lislaamu on, o masin mo moƴƴinan ma, o jonnu ma, o tawi ɗa waawi mo rewirde Allah, ɗa waawi mo yeddirde Allah. Ɗa waawi jooɗaade ɗon hannde nokkeeli buy, ɗi telefonji Android, ɗo e ɓe rewirɗi Allah, ko yeddirɗi Allah, ko ndaarirɗi ko harmi, e yewtitirɗi ko harmi, e ko ɗi programuji ɗi fof wona e waɗeede. Noddindira, message, vidéo, naɓindirana fotooji, naɓindirana vidéoji, noddindira e vidéoji, hara ko rewɓe jananɓe e worɓe jananɓe, yewti hiira ɗon, jala ɗon, aga kanno ɗon, yedda Allah subhanahu wa ta'ala, haa ñande kan woɗaano. Hara ɗi telefonji ko ɗi bonheur, ko ɗi malheur. E toroɗen Allah, yo Allah o newnan en dankitoren telefonji meɗen ɗin, fii ma ko e huunde tawande nde ɓantay en aduna e laakara. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko wonata lanndal ngal, Cheikh Mouhamed Boy. Haray ko wano gorko mo jombi rewɓe ɗiɗo, tato haa nayo, wano Islaamu yamiriri non. Jooni non haray anndi e banngal Islaam on, haray mo bee no mari haqqeeji mum. Si tawii woni on tigi waawi e mooɓindirgol ɓen ɗon ɗiɗo maa tato maa nayo. Jooni non haray hawla ka mbalndi, e jooni hara gorko on wonaa nunɗuɗo hakkunde rewɓe makko ɓen, ko infidèle. Jooni non hara mo bee no mari ton haqqee mum e nder jemmaaji mum ɗin, gorko on acca haqqee mo o duwaa jonnude o debbo ɗoo on, wano wi'en e misal debbo arano on, o yaha ka debbo ɗimmo on. Haray masalan, o jemma hannde ɗoo, kaka o debbo arano ɗoo, o duwaa yaade waalugol, kanko gorko on. O acca ɗon, o yaha ka debbo ɗimmo on. E nder hen, on debbo ɗimmo non ƴetta reedu. Haray ko ɲaawoore hawla on ɓiɗɗo ɗon. Haray men nanay wano karamokooɓe buy, wano min mi nani. E ma yewtooɓe buy no yewta wonde naati haray on ɓiɗɗo ɗon ɓe inna wonaa ɓiɗɗo halal. Parce que on jemma ɗon wonaa kanko on suddiiɗo ɗimmo ɗon haanuno hendagol on jemma ɗon, ko o suddiiɗo ɗa. Ma hay si naa ɓiɗɗo halal. Haray ɗoo ko o ɗa jeyi boobo on, ɓay haray ko jemma makko. Jooni non haray mi faala anndude ka mazhab Ahlul Bayt alayhimus salam, ko honɗun woni karamoko e men ɓen ko yewti en e fii hawla si kadi piiji ɗon. Haray on ɓiɗɗo ɗon, ko honɗun woni ɲaawoore makko? Si tawi woni o heddoto hin ko ɓiɗɗo halal ɓay suddiiɗo mo yehi ka mun on kadi ko ɓeyngu makko ko woni, haray ko anngal nunɗal tun o waɗi. Ma haray ko honno honno? Haray ko ɗun woni lanndal ngal, si tawi woni ngal faamike. Si ngal faamaaki, o wurtanay ton on tigi haray ndiyal ko bernenkal ko ɓe innata kon. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Musidɓe amen tedduɓe, siɓɓe amen hittuɓe e dental meɗen, duɗal meɗen teddungal, faamu Shi'a e Sunna fi Islam. Haray musidɓe amen tedduɓe, ino woodi ko tawata mawɓe meɗen faamuuji maɓɓe ndi ɓe faamirta fii yo jamaa on woɗɗito ko wi'etee tooɲe kon, yo tabitu e wi'etee nunɗal kon. Ɓe maakirayno piiji goo tawa ko fii fewnirɗun. Wonaa innugol dalil no woodi e mun, Qur'aana maa sunna maa ɗuma. E ko fii wota waɗe. Kono non, si tawii tun wonii ko ɓeyngu makko, boobo heɓiiɗo on ko e dewgal o heɓi, boobo on ko halaljo. Ko baaba jeyi ɓiɗɗo on. Haray ɗun inndaaki wo boobo on naa kaɲun jeyi, maa ɗun ko jooma tuuru on jeyi boobo on. O'o, Islaamu jaɓataa ɗun ɗon. Islaamu on tawi tun woni ko imma ko dewgal, maa naa dewgal. Si naa dewgal, neene e baaba fow jeyaa. Si tawi ko dewgal, haray ko neene e baaba jeyi. Amma non wondema oo ɗoo ko haqqee goɗɗo goo o yeebi, haray himo jogii e ko wi'etee kon haqqee e bakkaatu, si oya yaafaaki mo e haqqee makko on, maa o tuubi, o rutti, haray kamba moolanaaɗo no woodani mo, yo Allaahu dandu en, dandana en. Haray non wonde kadi Islaamu on ko lanndii ko nunɗal. Nunɗal ko jonnitugol gooto kala e maɓɓe ko o jojjidi e muuɗum. No woodi suddiiɓe, tawata ko tuuru maɓɓe, kono e misal, himo e fiilayee. Kono e misal, himo ɓeyɗo ko ɓeyɗo kecco. Himo e misal e alhaali ka tawata o hatonjinaa e moodi makko. Moodi makko hatonjinaa makko fewndo ɗon, sabu haaju huntotaako fewndo ɗon. Himo jogii to goɗɗo hatonƴinɗo, mo hatonƴini e muuɗum, mo haaju huntotoo e muuɗum. Haray ɗon, si tawii woni yahugol huntoya haaju on ton, ampeesataa mo artagol waaloo takko oo ga, itta mo wula, fijida e makko, haray ɗun ɗon ko yimɓe ɓen wattan yila e muuɗum, muññondiree, yaafondiree, yurmondiree, yiɗindiranee, yiɗindiree. Ko ɗun woni ngurndan ɗan. Na ennugol tun walaa kaate wondema ko ɓe on tigi waaloo ɗoo, ngormoo ɗon, faalee ɗon, hara tigi tigi on ko ñiiri bare ñawndu, ñaamataa, goɗɗo ñaamataa, waaloo ayna ɗon. Non haray, ɗun kadi ko wattanteeɗo yila e muuɗum, haray ko haqqe on tigi, kono non, haray ka yurmondiral, ka naɓidal, yimɓe wattan yila e fii ɗen toɓɓe ɗon, ko hatonƴinaa e muuɗum kon, jonnu hatonƴinɗo on haa nde hatonƴinɗaa woo, an kadi lannditoɗaa haqqe maa on, ɓay ɗa hatonƴini. Na a yalanndo haqqe maa fii tun yaa wallin takko maa, a nafitortaa. Hatonƴinɗo no woodi o nafitortaa. Haray ɗun ko e ngañaneendi, haray ɗun ko e wiyetee kon, ko wiyetee kon nawliigu, e feƴƴutu ngu wonaa e ƴetteede. Kono non, mo wortii ɗon, o yehi, o hunto, o yehi, o yiidi e sonnaajo makko, ɗun fattintaa boobo on, ɗun jeyintaa jon tuuru on boobo on. Ɗun haray ko haalaaji tun wonaa e yewteede. Haray fii wota worɓe dugolaaɓe ɓen kadi waɗu, acca oya no hatonƴini gaa ɓay ko oto ɓurta ɗun welde, yaha ton, accita oo gaa, gaa ɓe fow ɓe hatonƴini, ko waɗaa woni priorité, ɓay ko tuuru makko ko senndaa ɗun, haldaa fotta, المؤمنون عند شروطهم. Haray gonɗinɓe ɓen, ɓe haldi ko ɓe woni e ko ɓe haldi e muuɗun kon. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko wonta question ɗi mo, Cheikh Mohamed Boy. Haray ko yowondiri ɗun e taarikh seeɗa, en fala faltaade. Haray ko relation hombo wonunoo hakkunde Imam Ali alayhi salam e ɓee lontiiɓe ɗaa tato, yani Abubakar Siddiq e Umar e Usman? E telema lontal maɓɓe ngal kamɓe tato, ko place hombo Imam Ali marno politiquement ton? Ɓay ɗen anndi haray ko hawla Islam, haray no tabiti lande buy ɓe no ɓe lando mo yaha o jaabanoo ɓe. Jooni haray ka politique, ɓay jooni haray ko kamɓe laami, kamɓe jogiti lontal ngal. Haray ko place hombo Imam Ali marno hakkunde maɓɓe ton? Si tawi woni o heɓuno ton place. Si tawi woni o heɓaano ton place, haray e gelande mon e faamunde mon, haray meɗen humpa ko sabu honnu hanno o heɓa. Haray si tawi woni landal ngal faamike ko ɗun, haray ko relation hombo wonuno hakkunde Imam Ali e Abubakar, fewndo lontal Abubakar ka politique? Ko relation hombo wonno hakkunde Imam Ali e Umar bun el Khattab ka politique, fewndo lontal Umar bun el Khattab? Ko relation hombo wonno hakkunde Usman bun Affan e Ali bun Abi Talib ka politique, fewndo lontal Usman? Parce que ɓe ko tabiti kon, ɓe ɗaa ɓe lontike duuɓi 25 maa 24. Jooni hara ɗin duuɓi 24 maa 25 ɗi kamɓe tato ɓe lonti ɗon, ko place hombo ɓe jonnunoo Imam Ali ka nder dawla ton? Si tawi woni o heɓaano, haray ko honɗun woni sabu pottineede makko nden? Haray e hoore ko men nanta kon, ceernooɓe buy no yewta wonde naati kamɓe ɗon nayo, hiɓe weldunoo, hiɓe naɓidunoo, ko kamɓe wondunoo, ɓe seedaano ko Shi'a faalaa senndirde ɓe, ko Shi'a faalaa senndirde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Haray si tawi woni o heɓaano place, haray ko honɗun hanno o heɓa kanko, ko honɗun addunoo yo ɓe pottin mo? Haray ko batte non men nana e karamokooɓe no yewta wi'a kamɓe ɗon ɓe seedaano, ɓe haɓaano, ɓe weldunoo. Ko enen ga woni ɓe senndindirde jooni. Haray ko ɗun waɗi si tawi woni men lanndi, si tawi woni e nder lontal ɓe ɗaa ngal, ko weldigal honɗun ɓe ɓannginani Imam Ali telen ka lontal maɓɓe kamɓe? Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Musidɓe amen tedduɓe, siɓɓe amen hittuɓe e dental meɗen teddungal, faamu Shi'a e Sunna fi Islam. Haray Imaamu Ali ibn Abi Talibin alayhi salam, nde tawi non ko ɓe imtidadun lin nubuwati, nde tawi non kamɓe ko tokkiiɓe e Nelaaɗo, lontiiɓe Nelaaɗo, cifuɓe duɗal Nelaaɗo ngal e mofte Nelaaɗo ɗen. Imaamu Ali no wondirnoo e Abu Bakr e Umar e Usmaan, no ɓe wondirnoo e julɓe heddiiɓe, ɓe Allaahu on halfini ɓe fewnugol, waajagol, dandugol, hiwugol. Ko ɗum wonnoo ko Imaamu Ali kipi. Kamɓe ko Islaam on ɓe woni e ndaarude. Ɓe ndaara ɓe wonɓe e woɓɓe takaalubu ala duniya, ko honno ɓe hettirta ɓe, hara no Nelaaɗo maakirnoo o Alyahuudiyankeejo faatinooɗo, ɓe wulli haa ɓe lanndaa ko honɗun ɓe wullata fii Alyahuudiyankeejo maayi, Alla fowtini en bone makko, ɓe maaki ko jiyaa kun fuuti, kun fuutike lan. Ɓe maaki, "Oo ɗoo, o mi ari dandugol, kono o fuutike lan, mi faalno ka o maaya, o jaɓa Lislaam." Imaam Ali ko ɗum wonnoo ko maapini ɗum, ko wota Ibuliisa foolu ɓe e Abubakir e Umar e Usmaan. Ko wota Ibuliisa laawor ɓe, ko wota Ibuliisa weddin ɓe. Ko mo maapinnoo ɓe, ko honno ɓe jattirta e ɓen e junngo gaño isi neɗɗanke on. Ɓe woni ka tawata si ɓe daraaki Islaamu on yanay woo ɓe daroo. Ka ɓe tawa ka ɓe daraaki Islaamu on jaasay woo ɓe daroo. Ka ɓe daraaki Islaamu on lo'ay woo ɓe daroo. Ko ɗum wonnoo golle Imaamu Ali alayhi salaam. Ɓe darii haa ɓe anndini jamaa on wonndema gasataa ardagol ɗee mofte Nelaaɗo ɓaawo Nelaaɗo ko hinaa kamɓe e ngurndan maɓɓe, haa jamaa on fow waawi anndude ɗum. Ɓe arti non ɓe darii darannde maɓɓe nden, ɓe hiwi Lislaamu. Ɓe hiwi Islaamu on, ɓe janni, ɓe waajii, ɓe heɓi ko wi'etee kon, ɓe wondi, ɓe waɗi ko wi'etee maamawaaku kon, ɓe wondi e ɓeya, ɓe heɓi no ɓe hiwira, ɓe heɓi no ɓe waajora, ɓe heɓi no ɓe yottinira, haa jamaa on tawi wonde ko eɓɓanoo kon, wonde man woɓɓe no woodi no wi'unooɓe, "Natarabbasu bihi raybal manuun, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisiin." Ɓe inni jooni sabboɗen ɓaa en ronku Muhammadu ka gereeji, sabboɗen mo kolera no arde, sabboɗen mo to wiyetee kon, awa, covid no arde, sabboɗen mo haa ka wunguruuli maa yeele, maa e sukki ɗon, so ari o maayori ɗon haray lanni. Alla daali, awa sabbe, min kadi jeyi, min kadi lan jeyi e sabbiiɓe. Annda min kadi a alaa sabbi haa si Muhammadu maayi, on yi'ay si Lislaamu lanniree fii Muhammadu maayi. Islaamu heddoto. Ɓa miɗen acci ko heddina Lislaam, ko heɓa fii Lislaam. Tawi jaka mayde Nelaaɗo mulataa Islaam, mayde Nelaaɗo jaasintaa Islaam, mayde Nelaaɗo ɗum hatta Islaamu continuer. Ko ɗum waɗi Imaamu Ali ibn Abi Talib, ɗum wonno mission mum. Na piirdugol ma, yennindirgol ma, julna e julnaali e on ma, na ɗum. Amma har no feƴƴi ko wi'e mustawa juulirde ko arɓe rahmatan lil alamin. Ko ɓe yurmeende tagoore nden fop. Hiɓe yiɗi tagoore nden fop. Heddoo si tagoore nden yurminay hoore mum, si yiɗay hoore mum, jokka ɓe. Ɗum wonnoo ko mankani buy. Amma non ka politique man, Abubakri tigi tigi on, o lontaaki ko juuti, sabu ko e nder duuɓi ɗiɗi laamu makko ngun fow. Donc, e nder ɗin duuɓi ɗiɗi, o jonnaali Imaamu Ali fayda poste ko wiyetee ko responsabilité ji ɗiya, parce que mo anndi kanko o mérita. Tuma woo tuma o wiyayno, "Aqiluni, aqiluni, lastu bi khayrikum wa Aliyyun fikum." Itte lan, itte lan, mi wonta, mi waawata wonde moƴƴo hakkunde mon, hara Ali no hakkunde men. Itte lan. Kono haa tawata, si goɗɗo woni ukkike e loobinji goo no ton, a yahay haa tawa na an deesirta. Haa woɓɓe goo wi'i ko hablun ala unuqika la yuzalu illa bi izalati ra'as. Konde ko ɓoggol ka daande maa, si a faalay ɗum itte, ko daande nden taƴete. Donc tawi ko imma o suɓoo mayde nden, maa ɗum o suɓoo heddagol e lontal ngal. Donc tawi ɗum no jeyanoo ko tawata ko problèmeji makko, tawi hannde kadi ko bee o hiwa hoore makko, o hiwa lontu makko politique kun o jogii kun. Donc Imam Ali heddii ka mission maɓɓe, jannugol, waajagol, danndugol Islaam on, jaabagol, jaabanagol jamaa on, fewnugol ɓe, forma, hebila sukaaɓe e kaadirɓe fii ko kippal Islaamu on lil mustaqbal. Ɓe kippi ɗum. Donc, ko fewndo Umar ibn al-Khattabi, e taarihaaji buy, wonde Umar ibn al-Khattabi kañum, ko Imam Ali wannoo gouverneur Madina ɗon. E fewndo Usman ibn Affan, ko kanko wonnoo conseiller Imam Ali, fes yimɓe ɓen murtaniino Usmaani, ko Imam Ali araynoo, tuubana mo, fattanoo mo, wona intermédiaire e hakkunde Usmaani e yimɓe ɓen. Fayde ko ɗum wonnoo ko tawata ino hiwi Usmaani haa o laamii ɗin duuɓi ɗon fow. Haa à la fin, Imam Ali tawi, ɓay tawi timmi laabiiji buy, haa o waɗi crimeji buy, tawi oɗo hannden kadi na o gasi, na o gaseteeɗo fattaneede, ɗaccidi mo yimɓe ɓen, on saa'i ɓe regili mo. Donc, kono Imam Ali ibn Abi Talib ko position Nelaaɗo on e wasiya Nelaaɗo on, ko on ɓe kipi, na innugol jooni yeddondiray ma piiriday ma dartondiray e Abubakir e fewndo ɗon. Ɓe nelira e Alyahuudu e Annasara fii yo ɓen feewu non. Ko non ɓe nelira, ko non ɓe kipinira Abubakir e Umaru fii yo ɓen kadi feewu. Ko ɓen Nelaaɗo nelira yo fewnu Alyahuudu e Annasara non. Imam Ali lontii ɓe e on mission. Donc Imam Ali golle muɗum ko fewnugol Abubakir e Umar e Usman e fewna heddiiɓe ɓen. Ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Kadi kamɓe na e gollangol Islam, landaaki poste, landaaki secrétariat, landaaki ministère, haray gollanoowo Lislaamu on, no wonirɗaa woo, hiɗa waawi wallude Lislaamu, hiɗa waawi dandude Lislaamu, hiɗa waawi wonde sécurité o Lislaamu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray min kadi miɗo lanndii ɗo lanndal ɗum ko honno haray ka Ceerno ɓe maakani en ko on ka Qur'aana. Allah on daali o hatonjinaa hay e huunde e tagoore makko nden, haray mo jentike non Salaatul Faati firo mum ngo. Haray ɓe wi'i ton ado Allah on tagude e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e o hatonjinno e anndeede. Ngal on anndeede ɗon, haray ko honno waawaten firde ɗum ɗon, maa ko honno mi waawaten faamude ɗum ɗon? Haray ko ɗum ɗo woni ko mi humpaas. Ka Qur'aana, ɓe wi'i ton kono, ado tagude Nelaaɗo, haray mo hatonjini e anndeede, o tagi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Haray miɗo humpaa ngal lanndal ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe amen tedduɓe, siɓɓe amen hittuɓe e duɗal meɗen, dental meɗen Faamu Sunna e Shi'a fi Islam. Haray musidɓe amen tedduɓe, mi tanƴini imma ko firoowo on, maa ko no firtira non, maa ko no faamira non, tawata wonaa no hadiise on joliri non. Hadiisul qudsi on ko wi'i ko wonde ko kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa li ya'rifani. Ko wondema mi wonno ngalu suuɗiingu, mi yiɗi anndeede. Naa mi hatonjini dey, ko mi yiɗi. Alla non ko yiɗoowo aña. Allahu fa'alun lima yuridu. Ko huuwoowo ko yiɗi. Donc Alla ko yiɗoowo, idha arada shay'an, si o faalaama huunde. Donc Alla ko o faalete, kono faale makko on ko e ko ɓantata, ko ɓantata ko o faalaa kon, ko nafata ko o faalaa kon. Donc faale makko on, tallal lakke mun ko yiltantooɗo neɗɗanke mo o faalaa on. Donc o daali o yiɗi anndeede, o tagi tagoore nden fii yo nde anndu mo. Kono anndugol tagoore nden Alla, ko moƴƴere yiltantoonde e tagoore nden, timmal yiltantoongal tagoore nden, satisfait yiltande ɗon tagoore nden, ko moƴƴere nde o faalana tagoore nden, tawi tagoore nden heɓataa nden moƴƴere sinaa anndu mo, tawi tagoore nden heɓataa nden moƴƴere sinaa nde taga, sabu tagoore nden heɓataa ɗum sinaa ɗum, sinaa nafa. Himo mari ngalu, himo mari nafooji, o nafaaji buy, o hatonjina e majji, ko bee o taga ko hatonjina e ɗum, ko nafitora ɗum. O yiɗi tagugol ko nafitora ɗum, o tagi tagoore nden, tawi fii yo nde nafitor ɗum, ko bee nde annda mo. O yiɗi yo nde anndu mo fii yo nde nafitor ɗum. Na innugol Allah ko o hatonjin, tawi si o tagal ɗum non, haray no mankani mo. No, na non. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, Ceerno Alimu. Jarnaama, on weltanaama. Haray ko yowondiri e julde seteejo. Ko adii kon taho wonaa julɗe ɗen fow ɗuytetee. Futuro ɗuytetaake, subaha ɗuytetaake. Ko julɗe marɗe darɗe nay ɗen, ko ɗen ɗuytantee ɗiɗi, accanee ɗiɗi. Hono fanaa e alansara e geeƴe, ko ɗee tun ɗuytantee julde. E ɗee non wonande neɗɗo setiiɗo haa lefu ngun timmi, kilometraaji ɗin timmi, fii yo ɗuytu, Alla landike mo gila ɗon yo ɗuytu. Si o salike ɗuytugol e hoore himo anndi ko ɗuytugol fawii mo fewndo ɗoo, haray julde makko nden nde sellataa ka duɗal Ahlul Beyti alayhimu salaam. O haɓidii e Alla. O waawataa ɓattorde Alla ko Alla faalaaka kon. Amma himo anndi ko kilometraaji ɗin timmi. Himo anndi ko o lanndaa ko yo ɗuytu. Kono ka o nanngunoo juulugol, o woowiino juulugol nayi, o yeggiti o juuli nayi. O annditaali haa o gayni juulude. O annditaali haa waqtu on yawti. Julde makko nden no selli, o fillotaako nde, o nanngitirtaake nde. Kono si mo anndi, himo annditi, ko sikkugol tun wondema ka peesirkun mun nayi no ɓuri ɗiɗi. O eɓɓa ɗon, o inna ɓay mo juuli ɗiɗi no moƴƴi nayi on hara itti e sikke, ko ɗon woni haray julde makko nden sellata. Alla naa no faaliraɗaa non rewirtaa mo, kono o faaliraa non ka o innu ma ɗiɗi waɗaa ɗiɗi, so o inni ma tati waɗaa tati, so o inni ma nayi waɗaa nayi. Saa'i mo o faalaa on, e mbaadi no o faaliraa non, e embere ko o faalaa kon, ko ɗun waɗantaa mo fii yo on weldu. Sinaa ɗun, haray ko yangi ɓuri nafaka. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Haray siɓɓe ɓen fof no hiwraa ka dental men ɗoo, Faamu Shiya e Sunna fi Islam. Haray mi hertinana hiwraango Samaati Sheikh Muhammadu Ɓooyi Jallo. Nam, hiɓe jarna, hiɓe weltana. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Bi jaahi Rasulullah. Haray wano woniri non njuɓɓudi ndin, hannde ko ñalaande lande. Haray min kadi miɗo marɗo landal ko mi humpa e diina an kan, inchallah. Haray ko nokku Annabi Ibrahim ka Suratul Anbiya e ɗoo, kanko e heeferɓe ɓen, nde ɓe yewtaynoo, ɓe yewti ɗoo haa o yewti fii sanamuuji maɓɓe ɗin. E aaya no fuɗɗi ka o wi'i ga, "وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون." Naam, haray ko ɗoo woni ko mi faalaa lanndaade. Haray mahallu shaahidu on non, ɓaawo nde tawde e finde julɓe ɓen, maa finde Ahlul Bayti alayhimu salam, annabaajo, haray o wowlataa si wanaa ko woni goonga. Donc, ɓe lanndii mo ɗoo, kanko annabi Ibrahim, ɓe wi'i, "Ko an waɗi ɗum ɗoo sanamuuji ɗin?" O wi'i, "Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha." Njanndu majji ndun, njanndu majji on waɗi, "Fas'aluhum in kanu yantiqun." Jooni non, ko honɗum faandaa ɗoo? Hara ko wooturu e sanamuuji wonnooɗi ɗon ɗin o sappi, o wi'i ko njanndu ndun waɗi ɗum ɗon, soppi ɗin sanamuuji ɗin? Kaa hara ko honɗum faandaa ɗoo? Kaa hara ko honɗum woni ko faandaa ɗoo, ɓaawo nde tawde si tawii ko wondugo e ɗin sanamuuji ɗon, haray ɗum ɗon wonaali e ko lunndii e ko woni kon, ɓay hara ko kanko soppi ɗi? Kaa hara ko honno, ko honɗum woni nde faandunde ɗoo? Haray ko tawata waaway yaadude e tawata e ɓay annabaajo on wowlataa ko tawata hinaa goonga, haray ko honɗum woni tigi tigi on firin fansin ko soomi e nder ɗum ɗoo? Haray si lanndal ngal feewi, haray ko wano nii mi faalaa, si feewaali, haray ɓe fewnanay lan ɗon. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Siɓɓe amen tedduɓe, siɓɓe amen hittuɓe e ngal dental meɗen teddungal. Haray on jarnaama, on weltanaama e ɗee lannde mooɗon yooɗuɗe. Haray ko ɗum waɗi faamugol aqiida on, ko ɗum faaminta ma Alqur'aana. On tiniiɗo, so on wattanii yila, wonaa goɗɗo yeetiiɓe ko Annabi Ibraahiima bonni ndu. Wonaa Annabi Ibraahiima yeetiiɓe ko min bonni ndu. Annabi Ibraahiima ko haqqille maɓɓe ɗen artiri. Wonaa fenaande ɓe maaki. Annabi Ibraahiima ko haqqille maɓɓe ɗen yewti, pooɗi ɗe haa ɗe arti e fitiran e no ɗe tagiraa non. Ɓe tawi waay ko logique ɓe yewtaama. Ka no wi'unoo ɗon, yaa men nanno dow Ibraahiima no wowla fii majji. Noddee mo lanndo ɗon. Annabi Ibraahiima, ɓay ɓe lanndike mo, ndaaree fota. O wi'i, ɓay kamɓe hiɓe jaɓi ɗi, ko kamɓe o yewti. Kamɓe hiɓe jaɓi ɗi, ko tikkayɗi, ko weltotooɗi, ko lettayɗi, ko moƴƴotooɗi. Ɗi no jogii battingol e ngurndan neɗɗanke on. O yewtiri ɓe fii ko ɓe faamata kon taw. O wi'i, aa, tigi tigi on, ko hooreeru majji on, bal fa'alahu kabiruhum. Ko non woniri. Ko ɓurɗo ɗi sanamuuji ɗoo waɗi ɗum. Ibrahim alayhi salam huwa kabiruhum. Ɗi ko ɗi tagaaɗi ni. Ibrahima ko tagaaɗo ni, kono Ibrahima no ɓuri ɗi. Ɗum ko senngo goo. Ma innen awa Ibrahima ko inni, ko sanamuuru maɓɓe ɓurndu mawnude ndun, acciraandu hiwugol sanamuuji ɗin, ɓay ndu waawaali hiwude sanamuuji ɗin, awa yo ɓe felu ndu kayru, ko kayru waɗi. Lanndee ndu. Ɓay ko kayru acciraa ɗi, ko kayru hiwi ɗi, hiwi hay yimɓe ɓen fow, haa goɗɗum ari waɗi ɗiya, ndu uumaali, ndu ottaali, ndu dewndaali, ko kayru waɗi. Jooni non haqqillaaji maɓɓe ɗin arti. O'o. Ngal leggal ngal men lesi, nde hayre nde men lesi, nde tamaro nde men tami, nde waawataa haɗude goɗɗo goo bonnugol ɗi. Ibrahima tigi, an tigi ɗa anndi ndu waawataa haɗude ɗum. Ahaa, o inni, ah bon, hiɗon anndi ɗum waawataa haɗude, hiɗon rewde ɗum kadi. Tawi o addi, ɓe o heɓi ko faala kon, ko artigol haqqille maɓɓe ɗen fii yo yewtude ko faala yewtude. Ɗe arti, o wi'i, "Aa, walima ta'buduna, kon rewanton ɗum, awa ɗum ɗon anndi nafataa. Ma la yadurrukum wala yanfa'ukum." Fii on. Ɗun ko ɗun o inni, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha, fas'aluhum." Ko ndu responsable ɗoo lanndototoɗon. Si ndu yewtaali ko kayru waɗi. Kono ko honto ɗum on woni? On ni, "Fas'aluhum," lanndee ɗi, "in kanu yantiqun." Ɗo ɗe waawi nde, "Bal fa'alahu kabiruhum in kanu yantiqun." Fas'aluhum. Ko hooreeru majji on waɗi, si tawii ɗi wowlay. Si tawii non ɗi wowlataa, haray na kanji waɗi. Lanndee ɗi. Ko hooreejo on waɗi si o wowlay. Si tawii non wonaa o wowloojo, wonaa wowlooji, ay na kanji waɗi. Donc haray ɗaɓɓitee waɗɗon. Ko ɗun waɗi kamɓe ɓe jenti yewtere Ibraahiima nden tun, ɓe yilti e hoore maɓɓe. Ɓe inni Ibraahiima han tigi ɗa anndi ɗi na wowlooji ni. Donc, ɓaa non a inni awa si tawii na wo kanji wowla, tawii na wowlooji, haray na kanji waɗi. Men anndi awa na kanji waɗi, awa ko an waɗi. Ko sey ɓe nangi mo, tawi ɓe faami wonde wonaa kanji waɗi. Ko ɓe nangani Ibraahiima, ɓe leddi, ɓe inni ɓe sunnay. Ko parce que ɓe anndi wonaa sanamuuji ɗin waɗi, sabu o yowondiri e golle majji on si ɗi wowlay. Wonaa wowlooji, ɓe inni ko kanko tigi nangee mo. Donc, Annabi Ibraahiima ɗoo ko haqqille maɓɓe ɗen faalaa artirde, yo ɓe anndu sanamu nafataa, yo ɓe anndu sanamu rewetaake, yo ɓe anndu sanamu lorrataa, yo ɓe anndu sanamu duncantaa goɗɗo hay fus. Ko ɗun woni faandunde e yewtere makko nden, wonaa innugol o wowli fenaande, maa o ɗaynii ɓe, maa o ɗumannike, ko a o ari ko fewnugol, ko méthode, ko façon o yewtiri ɓe. On no woodi ko wi'etee kon ka balaaga, al-laffu wan nashru al-murattab, no woodi ko wi'etee al-laffu wan nashru mushawwash. Wano ko wi'etee kon wonde wona murattab, wano Alla daaliri, "Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin." Menen, maa onon, hino e peewal, maa e majjere ɓanngunde. Ɗoo ka haala Aarabu, si yewtiraama non, haray wa inna aw iyyakum, ɓay ko en, ko menen on fuɗɗori, onon on sakkiti, haray la ala hudan on ko yilti ɗun e aranun ɗun e menen on. Aw fi dalalin en no yilti e onon on. Ko ɗun wi'etee al-laffu wan nashrul murattab. Donc, ɗoo kadi no wonana wonde ko mushawwash. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu mata nasrullah. Ala inna nasrallahi qarib. Donc, hatta yaqula ar-rasulu wal mu'minun. Alors, haa Nelaaɗo on e gomɗinɓe ɓen wi'a, mata nasrullahi, ko honto yiltiti? Ko Nelaaɗo maaki, mata nasrullahi, kaa ko al-mu'minun. Al-mu'minun, yo mata nasrullahi. Ala inna nasrallahi qarib, ko Nelaaɗo jaabii ɓe. Donc, ɗoo ko mushawwash. Donc, no waawi wonde o ko Alla daali ɗoo wondema, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha, fas'aluhum." Hara yewtere nden ko nii woniri, "Bal fa'alahu kabiruhum hadha in kanu yantiquna fas'aluhum." Kono fii yo balaaga on aru, ɓay ɗen anndi taqdimu ma haqquhu ta'khiru, kadi balaaga no jogii ma'ana, no jogii sens, no jogii ko tindinta. Imma li takhsis, aw li taqwiya, aw li tathbit, no jogii ko jonnata ka balaaga. Fii sembingol yewtere nden, tiiɗina nde, tabbintina nde. No ƴetta ko artotonoo kon nattere yeeso, ƴetta ko no yeeso artita ɓaawo. Si a inni wa fi daari rajulun, e si a inni rajulun fi daari no seedi. Rajulun fi daari, gorko no ka suudu. Hollaa debbo alaa ton. Wa fi daari rajulun, ko gorko woni ka suudu, haray goɗɗo debbo alaa ton. Donc, ɗum woni taqdimu ma haqquhu ta'khir, no woodi ka luga moƴƴi. Donc, ko hooreeru ndun ɗoo, ko ndun waɗi ɗee golle si ɗi wowlay. Lanndee ɗi. Si ɗi wowlataa non, ɓayra kanji. Donc, ɗum ɓe, ɓe daari hoore ɓe, ne, anndi giɗaaji ɗi na wowlooji. Donc, ɗum ɓay kamɓe tigi, na goɗɗo yeetiiɓe ko hombo, ɓe nangi Ibrahima, ɓe ko an tigi waɗi ɗi wowlataa. Donc, kamɓe ɓe faamaa ɗum wonde Ibrahima fenay. Ɓe fof ko ɓe holli wonde Ibrahima anndinii ɓe ko kanko waɗi e nder yewtere maɓɓe, ɗum ɓe faami ɗon. Ko onon faami wondema awa Ibrahima wowli fenaande ɗon, o tooñii ndu yawa oye. Kamɓe ko ɓe faami ko Ibrahima holli ɓe ko kañum waɗi, ɓay ɗi na wowlooji ko. Naamu, haray lanndal tammal ngal kadi ko hakkunde banii Aadama, yahuɓe jahal ɗaɓɓere, maanaa hara ko iwduɓe fayda wi'etee nokku gootun. Donc, haray yaafee lan, miɗo artude e mo. Musidɓe amen tedduɓe, siɓɓe amen hittuɓe, on hiwraama, on jarnaama, on weltanaama. Haray kala neɗɗo tawɗo juulooɓe, o tawti ɓe e julde, o tawi ɓe e rukuu'u, haray ko ɗon woni sakkitorde ka neɗɗo waawata heftude goɗɗo e julde, o kontane darnde makko nden. Haray kala mo tawɗaa hino juulude, waɗɗaa rukuu'u, tawi himo waɗi rukuu'u, ɓantoduɗon, maa o ɓantii ado maaɗa, ɓantiɗaa ɓaawo makko, haray nden darnde makko ɗon, an kadi a tawaama nde wonanii ma darnde go'aɓere. Haray ko ɗon haa o ɗon ka rukuu'u ɗon woni dernier chance tawtugol julde kontane o heɓi darnde. Sa tawi non o ɓantike ka rukuu'u, sa faalaa habbo haa o immoyo, ko kala ko jokkirɗaa ɓaawo ɗon kontetaake darnde. Naamu, haray lanndal ɗimmal ngal kadi fayda ko lannde goote ɗen. Ɗon kadi ka waqutuuji ka juulugol futuro on. Ɗun kadi fahin haray ka juulirde, wona e juuleede. A arii, a tawii ɓe heɓii darɗe ɗen ɗiɗi. Haray ɓe immanike darnde tammere nden, ɗon kadi tawaaɓe ka rukuu'u. Tawaaɓe ka rukuu'u, ɓantodon, sujjidon, kamɓe ɓe waɗa attahiyaatu sakkitiiɗo on, ɓe salmina. An haray ɗa mari darɗe ɗiɗi yoɓiteteeɗe ka haray nden ɗon darnde kadi a tawaaka e mayre. Haray ɗon kadi woni ko mi humpa faltaade ɗon. Haray hila mari lanndal tammal. Haray ko yowondiri e ko wi'etee kon amaana. Hooleede, halfinee. Al Amiin, neɗɗo konfiyaaɗo huunde on. Si tawii woni wonaa e weeɓitande makko, wonaa e tewunde makko, bonunda on heɓike, kono wonaa faandanaaɗo e telen makko, haray hay huunde waɗɗaaki mo rambuusugol halfinɗo mo on hay fus. Waɗɗaaki mo telen ka Alla. Haray jonnoowo goɗɗo ko wi'etee amaana. Misal, goɗɗo addii ɗoo jooni ko yaata 1 million halfinii lan. O hooli lan si o halfinimmi. Nde wonde mi ƴetta mi liɓa ka hoore taabal an ɗoo mi yalta, ɗi wujje. Min ne ɗi wujjaama. mi yoɓay ɗi. Parce que kam waɗi ɗon, ɗon ɗi sécurisaaki. O, mi halfina ɗi, mi ƴetta ɗi, mi waɗa ɗi ka nder saaku, mi soka, ƴetta saaku on, mi waɗa ka nder bife, mi soka, goɗɗo, ko wiyetee kon, mi mara ɗi ka tawata goɗɗo waawataa ƴettude ɗi e ɓaawo an. On tigi yalta, maasi waɗa, suudu ndun suma, bife on suma, mbuuɗi ɗin sumora. So on tigi ari inni min mi anndaa suudu sumi min ɗum haaju maa non. Hakkunde an min e Alla e on ɗon fus alaa hakkunde amen. Perdi ari, haray naa e tewunde an, o naa e faale an, haray ɗon hay huunde waɗɗaaki lan rambursugol mo. Hay fus si waɗɗaaki lan rambursugol mo. Haray on neɗɗo ɗon jonnaaɗo kaliifu yo jonnoy ka o hootata ton, bandi ataaki ɓe e laawol e hoore ɓe faalaaka, ɓe anniyaaki, ɓe faamondiraa e ɓen. Haray ɗum ɗon waɗɗaaki oya rambursugol e jonnitugol mo hay huunde. Haray fus sinaa yo jonnito. Si oya non ƴetti inni jooni naɓay mo sariya, naɓi mo sariya, ittinoyi yo anndu ko o hendi ton kon, ko e hoore ko o jattu oya, kanko kadi haray ko ɗum woni, haray kanko halfinanooɗo jonnaaɗo on yo naɓu, o jattaama laabi, haray bandiiji ɗiɗi jattii mo. Haray ɗum ko yon tigi watta yila e muɗum on, haray yadul amin amina. Junngo hoolaango halfinaa, ngo wondi e hoolaare, haray si perdi ari, ko haray tigi tigi on, haray yadu on laysa damin, haray junngo ngon wonaa fawtotoongo ko perdi e junngo maggo e hoore naa e hoore teɓunde maggo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, musiɓɓe amen julɓe ka mojobere meɗen Faamu Sii'a e Sunna ɗo. Haray men salminii karamokooɓe meɗen ɓen. Sheikh Moodi Muhammad Ɓooyi, en lanndike si tawii hiɓe e jam, haray hiɗen torii Alla on ɓeydu jam on. Alla on ittu ka o jogii ton, o jonna ɓe baraaji, e ko ɓe woni e ƴettude saa'iiji maɓɓe, ɓe ɓeyda en ka diina Lislaam, haray hiɗen weltanii ɓe, haray min ko lanndal mi mari ɗoo. Ko yowondiri e oo aaya, "Abasa wa tawalla an jaa'ahul a'ma." Haray e ka madrasatu Ahlil Bayti alayhimus salam, haray ko honɗum ɓe wi'i firo oo aaya ɗoo? Ɓaa men nanii ka duɗal Ahli Sunnati wal Jamaa ton ɓe wi'i haray kamɓe ko Nelaaɗo woni ko aaya on jippii fii muuɗum. Haray miɗo lanndii ko yowondiri e duɗal hewtiringal en ɓeynguure Nelaaɗo on, haray ko honɗum ɓe wi'i e ko yowondiri e oo aaya ɗoo? Haray meɗen weltanii on foti foti ko hinaa seeɗa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗu golleeji moƴƴi ɗin ka mandake mooɗon moƴƴo, ya rabbal alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Musidɓe amen tedduɓe, musidɓe amen hittuɓe, e ngal dental meɗen teddungal. Haray ko mi wi'ata en, e ko nanten karamokooɓe men no yeeto en tuma woo tuma, ko wi'etee firtugol e faamugol Qur'aan, hino yowondiri e faamugol ma Alla e Nelaaɗo. Kono janngirɗaa aqiida maa on woo, ko non firirtaa e faamirtaa Alqur'aan. Faamuɗo Nelaaɗo e jikkuuli mun, ɗi Allaahu on daali, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Wondema an de Muhammadu hiɗa e dow jikku mawnuɗo. Allaahu on tigi daali jikku on hino mawni. Haray wonɗo wonirɗo non, wondirɗo non, haray on ɗon sabbetaake, ka tawata o sifitoray kadi jikku jaasuɗo kadi. Ɗen andele, si en ƴetti ka simoore Mudassir, nde Allaahu on sifinoo fii Waliidu bunil Mughira, no jeyanoo e sifaaji makko ɗi Allaahu on sifori mo, summa abasa wa basara. No jeyaa abasa on ko sifaaji jeyaaɗi e sifaaji ɗi Waliidu bunil Mughira jaasiniraa, ŋiñiraa. Si a tawi ɗa jogii an Nelaaɗo on wondema ko mo Alla manti jikku mun, si a hewtii ka abasa ɗoo, a ɗaɓɓitay anndude ko hombo yewtaa fii muuɗum, hara na Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Haray duɗal Ahlul Bayti ngal, ko firirooɓe Qur'aana on Qur'aana, na ƴettooɓe aaya gooto firtira. Haray ko abasa on ɗoo, yewtere nden ko Nelaaɗo wona e informeede, ko Nelaaɗo wona e yeeteede fii goɗɗo, fii golle goɗɗo goo. Ɓay Nelaaɗo anndii ko on ɗon waɗi kon, Nelaaɗo fewtini mo non yewtere nden nde woni hakkunde Nelaaɗo e waɗɗo golle ɗen on. Ko ɗum waɗi Allaahu on nde arnooɗo on woni, woɓɓe goo wi'a ko rajulun min Bani Umayya, woɓɓe goo ina ko Usmaan bun Affaan. Ko addunooɗo commerçant ɓe njanɗuɓe fii yo Nelaaɗo maakodu e maɓɓe, ɓe jaɓa Lislaam. Ko ɓuri heewude kon, ko luttuɗun haa jooni, ka jooma goɗɗun en tummbondirta, ɓe yiɗataa mo alaa goɗɗun tawa ɓe ɗon, haa o toroo ɓe, haa ɓe yurmee mo, haa goɗɗun si'a. E nder ko o addi ɓe kon, kanko himo anndi ɓe o addi ɓen yiɗaa miskiino ɗon, yiɗaa interrompement ɗon. Himo anndi nde Nelaaɗo kañun ndaarataa ɓe ndarɗe, ɓe jogii goɗɗun, wondema fow hino fotana ɓe. O yi'i Abdullahi ibn Umm Maktum hino ara. Tigi tigi on, ɗun metti mo haa o waɗi ko wi'etee kon ɗun ɓay metteende nden e sunnu on, si wonii ka fondo tun, yaltay ka tere. Ɗun yalti e yeeso makko ngon, ngo kaani, ngo ñirɓini. Alla daali, "Hee Muhammadu, ndaarii oo adduɗo ɓee taho, oo tigi ndaarii ko honno o wa'i, abasa wa tawalla an jaa'ahul a'ma." Hee, ndaarii mo. Awa o ñirɓinike, o kaanini yeeso makko ngon, o huccinii yeeso makko ngon e ɓernde makko nden e ko yewtata kon. Fii non, wo ko fii bunɗo on ari. Onsay Nelaaɗo inni on, "E, wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra." Nelaaɗo maaki non, "E, kaari, hiɗa anndi oo mo adduɗaa ɗoo? Si tawii o jaɓay ko ko waajora, ko ko mi woni e waajaade mo ɗoo, hiɗa acci ar jaɓuɗo on, hiɗa monaade fii on ɗon ari, a anndaa si o jaɓay. Wa ma yudrika, a anndaa la'allahu yazakka aw yazakkar. No gasa o si o jaɓay laaɓude, o waajitoo." Ɗon haray yewtere nden ka duɗal Ahlul Bayti wonaa abasa, naa abasta. Alla innaali Nelaaɗo a ñirɓinike. Wa tawallayta a hucciti, an jaa'akal a'ma. Ɓay bunɗo on arii ma, wa ma yudrika, a anndaa. Ko Alla daali ko abasa, ko o ñirɓinike. Ɗun ko troisième personne. Wa tawalla, o hucciti, an jaa'ahu, ɓay arii mo, al a'ma, bunɗo. Ɗun ko troisième personne. Yewtere hakkunde Alla e Nelaaɗo, ko Alla ko première personne, ko wonta Nelaaɗo wona deuxième personne. Ka il on ari wo, haray na Nelaaɗo wona yewteede. Nelaaɗo on ko deuxième personne. Ɗun ko huunde yewtere hakkunde laaɓunde. Hakkunde yewtooɓe ɗiɗo. A yewtaa mo e goɗɗo yewtagol mo. Inna il. Ɓen a anndaa ko yewtete, naa mi wonɗaa yewtude haray. Sa inni o wi'i, o inta a wi'i, tawi ko mo yewtirta mo. A wi'i ko an, o wi'i ko kanko. Donc Alla ko daali ko abasa. O hucci, o ñirɓinike, wa tawalla, o hucciti, an jaa'ahu, ɓay arii mo, al a'ma, bunɗo on. Donc ɗo a'ma on ko huwa, moniiɗo on kadi ko huwa. Donc, amma non jogiiɓe ko wi'etee faamuuji goo innugol Nelaaɗo on ɗon hadi ko hiila, ko usluubu, ko méthode ɓe jogii fii no ɓe attirira patruuru ndun, parce que ɓe anndi kamɓe hay si ɓe monike, hay si ɓe kuulike ɗon bunɗo on ɓay hari, wonde bunɗo on kañum battintaa e makko kuulannde nden ɗon, ɓaanaa fii mo reeni ɓe. Kono ko calculé, musiɓɓe tedduɓe. Annabi Iisa, si tawii kañum arii wonii ñawndoowo bumɓe, annabiijo mooɗon on arii kañum kuulotooɗo bumɓe. Ka humanité, ka neɗɗankaaku, ko hombo e ɓee ɓuri wonde neɗɗanke, ɓuri yiɗde neɗɗanke? Hakkunde ñawndoowo e kuulotooɗo on. Hay ko ñawndoowo on. Nelaaɗo wattaa ɗum, musiɓɓe tedduɓe. Ɓay no anndaa ko wi'etee kuulagol e ñirɓingol yeeso, haray ko nde ɓernde nden mettini wo, nde sunii wo, nde manni wo, ko ɗum ɗon waawata waɗde in'ikaas, ɗum ɗon a yaltata ka yeeso. Donc, haray nde ɗum no yalti ka yeeso wo, haray no anndaa battini e nder fonndo ngon. Nelaaɗo alaa ko bunɗo waɗa, Nelaaɗo battina e maɓɓe. Tentii gomɗinɗo ara lanndagol mas'ala diina. Ɗum ko yo weltin ɓe, naa yo tikkin ɓe. Kono haray, Allah ta gaño men fewjan en. Sinaa ɗum, en yooloto. Ena, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko moƴƴo meɗen ɗo, haray dental ngal salminaama, toranaama jam e kesal. Haray miɗo faala falteede ɗo lande ɗiɗi ɗe mi faala faaminede moƴƴa moƴƴa, ko seeɗa alaa e muɗum. Haray ɗo landal aranal ngal, ko so tawi woni annabaajo heɓike e enen ɓaleeɓe ɓen. Annabaajo maa ɗum nelaaɗo goɗɗo e muɗum. So tawi woni ɗum heɓike e enen ɓaleeɓe ɓen, hara wonaa e raneeɓe ɓen tun, raneeɓe ɓen tun, e ko wona wiyeede annabi guluuji, mana si guluuji 300, kono fow e muɗum min ko mi humpitii kon, fow mum ko wojjagori ɗen. E ɓaleejo, mi nanaali no sita e no linta e muɗum. Haray non, so tawi woni annabaajo ɓaleejo heɓike, haray miɗo humpa ɗum non. So tawi kadi heɓaaki, haray so tawi hino woodi ko winndaa ko haɗi ɓaleeɓe ɓen heɓa annabaajo, haray ɗum kadi mi waawe faamineede. Inchallah, haray si feƴƴi ɗon, landal ɗimmal ngal mi arta. Haray ko yowondiri e landal fii annabaajo ɓaleejo si tawii heɓike. Haray no gelorɗen non e Alqur'aan, annabaaɓe ɓen fow, Alla jantanaaki en ɓe. Bal o daalani Nelaaɗo on tigi, "Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus." Hino e maɓɓe ɓe men sifani ma fii mun, hino e maɓɓe ɓe men sifaaki. Fayda ko jogiiɓe programme nannditoowo e programme mo woni mofte Nelaaɗo o wuurata ɗen, ka ƴettete référence, ko ɓen Alla jantani en e fii mun, fii no feewira. Amma ko yowndiri e ɓaleejo annabaajo kon, yeddondiraama e taariika. No woodi wi'uɓe hay Luqmaanul Hakiim ko annabaajo, ko haɗi o konte e annabaaɓe ɓen ko ɓaleyaagal makko. E ƴettuɓe wi'uɓe wonde, "Wa in min ummatin illa khala fiha nazir." Alaa e mofte e jamaa si wonaa waajotooɗo feƴƴi e majje. Woɓɓe no ƴetta o wi'a wondema ɓaleejo on, nde tawi kanko kadi ko o mofte, aray ɓaleejo, aray annabaajo feƴƴi e maɓɓe. Nde tawi no Alla jaati noddu ma o, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Jamaa wo men nelaali neɗɗo si wonaa e ɗemngal yimɓe makko ɓen. Alaa non jooni yimɓe ɓe aaden mo nelaaka e mun. Ɗum holli wondema hay ka ɓaleeɓe, raneeɓe e daneeɓe no waawa wonde hara Allaahu on neli. Kono ɓaa tawi ko wi'etee kon ɓaleejo on sakkitorde ga o doolaama, o tampinaama, o maccinɗinaama, o majjinɗinaama, o kominɗinaama, haa tawi o waawataa winndude, ko janngugol tun ko winndaa, tawi o waawataa yewtude fii makko, ko gaño makko on yewtata mo fii makko. Ko o yewti woo o annda, ko o yewtaali woo tawa o waawataa anndude. Ɗun ko toɓɓere tawnde en waawaali humpitaade ko yowondiri e histoire africain jon. Si en ndaari enen ɗoo tigi, no fanɗi jogiiɓe ɗoo histoire soro e mun njeeɗiɗo, tawa no winndi fii maɓɓe, no anndi ko honno ɓe wuuriri, ko honto ɓe wuuri, ko honno ɓe eggiri, ko honno ɓe ɗumaniri affaire. No fanɗi. Ɓe winndataa hay fii mawɓe men, naa fii surraaɓe men. Naa fii non fii ko yowondiri e annabaaɓe tawata naare e jeyaaɓe e meɗen. Donc, ɗun non ko enen ɓaleejo on no woniri non, en alaa winndude fii taariika, fii histoire. Kono si en wattanii ila senngo goo, Alla kañun no daali wonndema, kono Nelaaɗo maakiri e maako mun, "Kullukum min Aadama wa Aadama min turaab." Alla ndaarataa nduu ɓanndu. "Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum." Alla ndaarataa ɓalli mooɗon, o ndaarataa mbaadiiji mooɗon. Alla ko haqiiqa huunde nden ndaarata. Hay'atul insaniya on fow ko gootun. Ɓaleejo on, wo daneejo on, wo arabuujo on, wo farisiijo on, ɓe fow, ruuhu maɓɓe on, ruuhiyatul insaniya ko gootun. Donc, haqiiqa on ko o gooto. O alaa dane, o alaa ɓale, o alaa arab, o alaa ɗun ɗoo. Haray ko on haqiiqa ɗon Alla mari haaju e mun, ko on woni e imminde e haqaa'iiji heddiiɗi ɗin. "Innamal mu'minuuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum." Haray ko haqiiqatul insaniya on Alla woni e ndaarude, o nela on haqiiqa ɗon e haqaa'iiji heddiiɗi ɗin, o représenta on haqiiqa ɗon e hakkunde haqiiqaaji heddiiɗi ɗin, fii ko haqiiqaaji heddiiɗi ɗin hewtira yarto e Alla. Haaju makko alaa e ndaarugol ɓale maa dane maa goɗɗun goo, ka ɗun hawriti woo. E naam, haray lanndal ɗimmal ngal ɗun ko wonata ko juulugol e ɓaawo mo wi'ata bismillahir rahmanir rahim ko nder julde. Mo wi'ata bismillahir rahmanir rahim wona imaamu maaɗa an on. An wi'uɗo bismillahir rahmanir rahim ko aaya jeyaaɗo e Faatiya. Jooni non, e nder Faatiya on, mi ɓuri e taƴanaade naa yo aaya hay gooto yo on tigi tewodiwa. Si tawi mi faayaali, haray non mi maraa ganndal de, kono lanndal ngal heɓono faamoro tun seeɗa. Haray jooni non, kanko wi'ata bismillahir rahmanir rahim. Jooni non an ka wi'oowo bismillah, sa juuli a wi'aali bismillah, haray julde maaɗa nden wonande an fiɓiiɗo ɗun ɗon, haray julde maaɗa nden ko bonde. Jooni non a juulii mo e ɓaawo mo wi'ata bismillahir rahmanir rahim. Haray ko honno woni ɲaawoore nden julde ɗon? Haray hinde selli, hinde sellan ma an, kaa almaami on ko yo janngu, an kadi jannga. O jannga Faatiya, an kadi jannga Faatiya e simoore. Eyi, haray ko ɗun woni lanndal an ngal. Eyi, ɗun woni ko yo janngu. Si almaami on foti ko julde suuɗeteende maa ko feɲɲinteende fow e muuɗun ɗon a janngay kaa a janngataa. Haray miɗo faalaa falteede ɗon moƴƴa. Ko yowitii e laawi ɗin, cende ɗen fow. Ko laawol Shi'a, ko laawol Sunna, inshallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Musidɓe amen tedduɓe, musidɓe amen hittuɓe kadi tan meɗen teddungal. Haray enen ka duɗal Ahlul Bayti alayhimus salam, nde tawi Ahlul Bayti hino anndi wondema ɗee duɗe sincaaɗe lunndii ko Alla e Nelaaɗo e Ahlul Bayti en acciri wondude e ɗun, ɓay tun hiɓe jaɓi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ko faamuuji ɓe falji e muuɗun, ɓe autorisé en, ɓe ɗaɓɓiri en, en juulidu e maɓɓe. Haray ɗun karamokooɓe ɓen no yaltina e ɗun, wondema haray julde maa nden no selli, haray ɗun waawataa ko wi'etee kon empêchude ma hay huunde. Haray nde tawi bajjo seniiɗo on no darno, "La taqfu ma laysa laka bihi ilmu." Wota iwtir ɓaawo huunde nde alaa dalil. O sunnaajo ɗo kanko, dalil mo o hawri o heɓi satisfait e makko on, ko wonde wota o wi'u bismillahi rahmani rahim. Ko ɗum o loowa. Ko wonde yo wi'u amin. Ko ɗum o loowa. Wonde yo tamu juuɗe. Ko ɗum o loowa. Donc, ko ɗum o woni huuwude, ko ɗum o hooli à 100%. Tant que o heɓaali ganndal ittayngal mo e on 100%, sikkintina mo si tawi ko ɗum maa wonaa ɗum, haray rewirgol mo Alla e ngal ganndal makko ɗon, e on dalil makko ɗon no selli. Ka o sellani mo woo, an kadi haray e sellante, sabu jogondiral, diina kan ko diina jogondiral, diina jokkere enɗan, diina faamondiral, diina teddondiral. Haray ko Allaahu on noddi en, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an", on fof jogondire e fii diina Alla kan. Haray e sabu ɗum ɗon, hifaadan ala wahdatil muslimin, fii hiwugol pottal julɓe ɓen, Ahlul Bayt no newnani en juulugol ɓaawo maɓɓe. Amma non, an a tawi ɓernde maa nden waalaaki, ɓernde maa nden haray no laƴi fii mum, hatta anniyoɗaa janngaa ɓaawo makko, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en yarlee makko on e nder muɗum. Na ella kadi, sa anniyike a janngi ɓaawo makko, na ella. Sa anniyike a juulande hoore maa, kono hifazan ala wahdati muslimin, yaadon rukuu e sujuudu, na ella. Sa juulidi e maɓɓe kadi, a anniyike ko imaamu maa, na ella hay huunde fof no fota ter. Haray neɗɗanke on ko bil khayari, tanki oya on, o yeetaaka haqiiqa on, o wiyetee kon, o felliti ko ɗum, tawi o alaa dalil, o sali, haray hatta juulen ɓaawo makko. Amma non si ko saliiɗo, sabu jaahu mun kun, sabu postuhu mun kun, sabu jawlu mun kun, sabu ɗum hon man kun ɗa, tawa o annda ko goonga ni, kono o salo jaɓude goonga kan, on ɗon haray o alaa dalil, on ɗon sa juula e ɓaawo makko, ko ya janngu, anndinoɗaa hoore ma, ma ɗum waɗa ihtiyaatu, filloɗaa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara wonɓe ko mojobere ɗo ɓe fof hiwrama. Kammo numéro mum wonɗo e gooto acca kala fof hiwrama. Haray ko min Amat Seli Pay ko wontiranɗen kam sa hewti hiwragol on ɗo weltano golleeji ɗi. Haray min kadi miɗo mari ɗo lanndal ngal mi faalaa lanndaade, ko honno wonata ngal? Ko telen bannge ko julde ɗa, sa ari a daranike, a darni fii juulugol fanaa. A darni haa gayni, non a feññini Faatiha on, haa sutike surnugol Faatiha on. Tun anndita non a feññi. Haray ko honno gerdata wattira on Faatiha ɗon? Honno gerdata nde julde nde wattande ɗon hara on tigi? Julde makko nden bonaali, haray ko ɗum wonta lanndal premier ngal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musiɓɓe amen tedduɓe, musiɓɓe amen hittuɓe. Haray feññingol ka suuɗeteno, maa suuɗugol ka feññinteno, si on tigi tewi, bonnay julde, si o tewaaki, bonnataa julde. Ka duɗal Ahlul Bayti, haray si o feññini ka suuɗeteno, o annditoyi ka suuɗete, ko yo kontin, o suuɗa hannde kadi ko hedditii kon. Ko feññinnoɗaa kon, si o salminoyi julde nden, hino yiɗaa ka o sujja sujuudeeje ɗiɗi, o tayyoo, o salmina, ɗum no wi'ee sujuudu sahwi. Kono naa obligatoire fii muɗum. Kono non kadi, si o suuɗu ka o haanino feññinde, o annditoyi, o feññini ko heddi, ko yo feññin ko hedditii kon, haray o sujja sujuudu sahwi, kono ɗon naa obligatoire sujuudu sahwi on, bonnataa julde fii muɗum, si o fii o waɗaali, kono waɗugol ngol ɓuri e moƴƴude. Haray si on tigi feññini ka suuɗetee, maa suuɗii ka feññintee, ko tuma o salmini woo, o juula darɗe, o sujja sujuudeeje ɗiɗi, o tayyoo o salmina. Haray ko ɗum woni ko lanndaa e makko, haray julde makko nden nde selli, nde moƴƴi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko min Alfa Amadou Diallo wonɗo Conakry, mi mari ɗo lannde ɗiɗi. Lanndal aranal ngal ko yowitiingal e tafsir Qur'an. e tafsiru suratu Ra'di, aya 43. Ka Allah daali ɗon, "A'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yaqulu allazina kafaru lasta mursalan, qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum wa man indahu ilmul kitabi." Ko honɗum woni, ko hombo ɓeni ɗo, wa man indahu ilmul kitabi? Haray ko ɗon min landi. Landal ɗiɗaɓal ngal ko si oti wowli e julde, hara ko tewaare. Si oti wowli ka julde, hara ko tewaare. Jooni non, si Suratul Fatihati on janngaama ka julde, hara ko julde nden nde feññinte. En nanay ɗon woɓɓe no inna, si suratu on lanni, ɓe inna, "Aamiin." Fow non no anndi no fottani, si tawi hara fow no fottani, ɗum ɗon si oti wowli ɗum ɗon julde makko nden nde dagii ka haray nde dagaaki. Parce que haray oti wowli ko du'a ko tawaaka ka nder julde ton. Jooni non, est-ce que hara ɗum ɗon tun no waawi e bonnude julde nden, ka hara bonnataa julde nden, on aamiina ɗon? Si tawi hara woni aamiina on tawaaka e julde nden, julde nden haray ko bonde, parce que haray oti wowli, haray oti tewi wowli. Si aamiina on non tawaama, haray no selli, haray so oti wowli, haray oti anndi julde nden bonnataa julde nden, haray ko non mi landi. Haray on jaaraama, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe men tedduɓe, siɓɓe men hettuɓe, o aya mo ɓe janngani en ɗo, ko jeyaaɗe e aayeeje, inchallahu, ɗe areten e muɗum ko neeɓa, jogiiɗe fensitale tiiɗuɗe e maakuuji Ahlul Bayti. On tini Qur'aana on haray eno jogoo adereesiji jogiiɗi masaadiiqi muta'addida. Ko ɓuri yaltitude e représentant on aaya, "Wa man indahu ummul kitab", ko Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talibin alayhi salam. On tini ka, qul, ko Allah yamiri Nelaaɗo, qul kafa billahi, Allah yoni shahidan bayni wa baynakum. Allah yoni ko seedo hakkunde an e mon. Donc, ko Nelaaɗo woni seeditanteeɗo on, ko Allah woni seedeejo on. Goo, kafa billahi shahidan bayni wa baynakum. Wa man indahu ummul kitab. E on jogiiɗo ganndal deftere nden. Ɗum ko Ali ibn Abi Talib wonno représentant ɓurɗo feeñude on fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓaawo ɗum, geɗalɓe makko ronindirɓe ko o joginoo kon. Ko Imaamu Ali maakani en wondema, "Allamani Rasulullahi alfa babin min al-ilmi, wa fi kulli babin yuftahu li alfu babin min al-ilmi." Nelaaɗo anndinii lan dambuɗe wuluure ganndal, hino udditanee lan. Ko Allah woni udditi, kaa ko malaa'ika, kaa ko honno ɗum ɗon ɓe, hino udditanee lan. Udditande continuende e kala dambugal, dambuɗe wuluure kadi. Ko o jogii ilmul kitaab. Ko o Nelaaɗo yondinori Ali e Allah si seeditanike ɓe, Alyahuudu si no fala jaɓ, si no fala accu ɗon, kamɓe ɗum ɗo tun yonii ɓe. Ɗum haray ko Imam Ali woni misal ɓurngal feeñude ngal iwi e maɓɓe, ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓen ronuɓe ɓe, ko ɓe wondunoo e muɗum kon. E amma ko yowondiri e wowlugol nder julde, tewo wowla, ko jeyaaka nder ton ko bonnay ɗum julde. Wowlugol non e yeggitugol, aɗa annda ɗum ɗon ko bonnay ɗum. Haray ɗum ɗon hino ittintina. Wono ko wi'etee aamiina kon, no anndaa na jeyaa ɗum e Faatiha, kono waɗoowo ɗum on anndaa ɗum ko bonnay ɗum julde. Donc, en waawataa wi'ude haray julde makko nden bonii, ɓay si mo annduno ko bonnay ɗum julde, haray o wowlataano. Ko tanƴinagol mo, ko moƴƴinay, ko ɗum woni e wowlirde. Kono haray, kono kala Sayyid Ali Khamenei en, kamɓe ɓe maaki wondema kala neɗɗo Wi'uɗo ɗum, hara no fiɓi ɗum no jeyaa ton, hara julde makko nden boni. Wi'uɗo ɗum, kono o fiɓaaki ɗum ko jeyaa ɗum nder ton, ɗum bonnataa, haray bonnataa julde makko nden. Kono non, ko accugol ɗon ngol ɓuri e moƴƴude waɗugol ngol, sabu en janngirtaa Faatiha, hara ɗen anniyii en, ko du'a wonɗen e waɗde. Ko janngirten Faatiha, ko eɗen anniyii Alla no yamiri en yamiroore, hiɗen yamitorde nde. Si en gaynii yamitorde yamiroore nde Alla yamiri en nden, ko en jarnu mo on yamirɗo en, okki en doole e ñeeñal e feere, no tottire yamaruyee ko yamiri en kon, wi'en alhamdulillah. Haray ko alhamdulillah ɓuri handude ɗon e amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Haray min miɗo mari ɗo lanndal ngal mi faala lanndaade seeɗa, ko wayti no programme on ko fii si goɗɗo woni sonnaajo mum jattaama. Fii mo ƴetti mazhabu Ahlul Bayt on, yehi haa ɓe ari ɓe ƴetti sonnaajo on ko sowiiɗo. Sowiiɗo mo lebbi 5, yehi haa sonnaajo on jibini ka maɓɓe ton, ɓe inni on baaba boobo ɗon, o tawetaake innde boobo on, haɓɓere goro makko, o tawetaake fii, o jonnataa haɓɓere goro, o tawetaake innde boobo on, yehi haa ɓe inni boobo on no ɓe faaliraa non. Ɓen ɓe yiltoyke, ɓe ari, ɓe lannditike dépense fayɓe ɓen. Est-ce que ɗin dépenseji ɗon hiɗa haani ittugol ɗin dépenseji jonnaa ɗon fii fayɓe ɓen, walla a haanaa jonnugol ɓe dépense fii fayɓe ɓen? Aray, si faaminike, ko ɗum ɗoo woni ko mi faalaa lanndaade. Tigi tigi on non, ko mo waawataa yewtere woni yewtude ɗoo. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe amen tedduɓe, musidɓe amen hittuɓe. Haray musidɓe amen tedduɓe, ko droit et devoir. Ɓiɓɓe ɓen, ko ɓiɓɓe ma, no waɗɗi ma dépensugol ɓe. Ɗum yowondiraa wondema ɓeeɗa ɓe jaɓiima ka social maɓɓe, ma ɓe jaɓaali, ɓe holliima, ma ɓe hollaali ma. Kala ko ɓe waɗi ton e moƴƴere telen maɓɓe, alhamdulillahi. Si wonaa ɗum, ko an woni ko waɗɗi nafqugol, dépensugol geɗalɓe maaɗa ɓen. Debbo on, si o abandoni, haray waɗɗaaki ma dépensugol mo haa o yiltoo e laawol ngol. Kono ɓiɓɓe maaɗa ɓen, no ɓe wona woniri woo, ɓen ɗon Islaam on no lanndin ma dépensugol ɓe. Parce que ko ɓiɓɓe ma, goɗɗo waawataa ittude ɗum ɗon. Ok, deuxième lanndal ngal ko haray wano on mo sonnaajo mum jattaa ɗon. Yehi haa o yewtidi e mawɓe makko ɓen fii yo ɓe jommban mo ka fulawa ton. Jooni yehi haa jiwo ka o faalaa jommbude ɗon, ɓen ɗon ɓe inni jooni yo baaben makko yo ɓe seeno ɓe huma dewgal ngal. E baaben makko inni kañum waawataa yaade humugol dewgal ngal pise, e ɓay tun woni o wonda e bolonda on fii kanko mo woni siyaajo, jooni haray kamɓe on ɓe waawataa humude dewgal ngal. Jooni non haray ɗon si on tigi immike yaari sen, yaari nokku goo ka ɓe wonaa ka tawta bolonda, ka bolonda makko on alaa ton, o yehi o humiroyi ton dewgal, o heɓi ton ko resina mo sonnaajo, haray ɗum ɗon hino dewgal ngal no haana, no waawi humeede ɓaawo mawɓe makko ɓen, walla haray haanaaka humee ɓaawo mawɓe makko ɓen? Ise, haray ko ɗum ɗoo woni ko on tigi faalaa humpitaade, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɓe amen tedduɓe, musidɓe amen hittuɓe, o ngurndan meɗen social battini e meɗen haa feƴƴiti. Musidɓe tedduɓe, jiwo woni hellifaaɗo, suka woni hellifaaɗo, ko kamɓe ɗiɗo resindirta. Hay innugol jooni mawɗo surgiiɗo on, mi resiniima jiwo an on, ko jiwo on haani jonnude ɓe autorisation fii mun, na ɗum haray sellata. Baaba mawɓe gorko on, innugol men jaɓi, ko gorko on haani innude jaɓanee lan, na ɗum sellata. Donc, gorko on tun e suddiiɗo on, gorko on e suddiiɗo on, si ɓe fottii, ɓe ɗaɓɓu ka ɓe fottiri e yimɓe gonɗinɓe, julɓe, jaɓanooɓe ɓe waɗugol ko Alla e Nelaaɗo yiɗi on woo, ɓe huma dewgal hakkunde maɓɓe, ɓe wuura ngurndan maɓɓe, ɓe ɗoftoo yumma maɓɓe e ben maɓɓe, ɓe walla yumma maɓɓe e ben maɓɓe, e bolonda e berko e maɓɓe feere mum kon fop. Ɓe acca bolonda on haɓa ɓe kamɓe e hoore goonga maɓɓe, ta ɓe jaɓu haɓugol hay e gooto, naa fii ɓe haɓida hay e gooto. Haray no sella ka on tigi yaha ka tawata julɓe no woni woo, ɓe wallitoo ɓe no ɓe waɗira ko Alla e Nelaaɗo yiɗi kon. Kono non, ɗum hara waddaali mo e makko e ben makko dey. Ɗum hara waddaali mo e goro makko ngol dey. O etoo ɓe haɓa mo kamɓe, kanko hara o haɓaali ɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haray mi hewrike ɓe wonɓe ka nder mojobere ɗo fow, mi lanndike si tawii hiɗon e jam, haray menen ga meɗen e jam, alhamdulillah. Min salmini ceernooɓe wonɓe ga ɓen fow, wano Cheikh Mahamadou Ɓooy en, e ko e waaɓe wano maɓɓe buy no nder ga. Ko kontotaako, haray on fow hiɗon salmina, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Meɗen weltanii on fota, fota, fota. Meɗen heɓude faamu e ko wonɗon e yewtereeji mon ɗin ɗoo. Meɗen welto yewtereeji ɗin kadi fota, wonaa seeɗa. Haray ko lanndal kadi woni ko mi mari ɗoo. Ngal ko honno ni ngal lanndal? Ko yowondiri e ka julde. Ko yowondiri e ka julde. E si a ari, e si julde darnaama, si julde darnaama, yarli lombugol ɗon yewtere hakkunde ɗon e wi'ugol Allahu Akbar aranun ɗun ka julde, si tawi woni ɗon no waawa sellude. Si tawi woni salli on ɓanti julde haa gasi, hara imaamu no waawi lombude ɗon yewtere ko hara na wi'ugol Allahu Akbar, wano wi'ugol e feewee ɓattondiron, waɗon balawal e balawal, silaturu e silaturu, moƴƴingol saffaaji ɗin ko e julde nden jeyaa, sifo non ɗi yewtereeji ɗon. No woodi yewtooɓe ɗum hara ko e Aarabu, no woodi yewtooɓe hara ko e Pular, no woodi yewtooɓe hara ko dal mo kala e haala mum yewtereeji buy, mi yi'i ka imaamu ɓe yewta ɗum. Ɗen ɗum ɗon no sella ka julde, bonnata julde nden hay huunde, ka ko honno woni ko yewtira fii ɗum ɗon ka mazhabu Ahlul Bayti alayhimu salam. Haray si tawi woni faamike, haray ko ngal lanndal ɗo woni ko mi jogii ɗo. Haray on salminaama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray musidɓe amen tedduɓe, haray darnugol julde nden ko huunde yiɗaande, kono haray on tigi naataali e nder julde nden. Tanki on tigi wi'aali Allahu Akbaru, habbiraango hormorgo ngon, o naataali taw e nder julde. Donc, mo waawi wolde ko ɗon. Hay fii jooni woɓɓe goo ƴetti on sawu wa atadilu wa tarasu wa suddul khalala wa hazu baynal manakib wal aqdam. Woɓɓe ƴetti ɗum waɗi wa si tawi ko dewal non. Hay si saffeeji ɗin fewnaama, fow feppi, ko bee ɓe wola ɗum ɗon si ɓe yaha ɓe juula, ɓe julna. Ɗum ko komoyaagal non. Ko Arabu wonaa woleede, fewnee saffeeji meɗen ɗin, hiɓɓindiron kolli ɗin, feppinen, labinen, hara mo wari yi'ita eɗen laba no holli ko en gooto, ko en aaden gooto, ko en jogondirɓe, ko en nanondirɓe, ko en faamondirɓe. Hara naa non e won tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Dhalika bi annahum qawmun la yafqahun. Hara naa feppugol ka kila, ka saffeeji ɗon, balawal e balawal, ciwatun e ciwatun, e saffeeji ɗin feewa. Si en yalti ɗon, gooto kala men faalaaka oya, no aybina oya, no yenna oya, no manna oya. Naa ɗum ɗon dey, ko yo taw hara ɗen feppirɗen ka ɓalli non, feppiren non ka fondooji, feppiren non ka haqqille, feppiren non ka miijooji, feppiren non ka naɓide. E ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa e mum. Kono si tawii yimɓe saffeeji ɗin feewi, feppi, labaama, hewtaa ka hara inna ɗon kadi feewee, feppinee, ɓiɓɓondiree, fof waɗanooma. Donc ɗum non ko ɓay tun ko Arabu wonaa janngeede, janngooɓe ɓen annda, jannganteeɓe ɓen annda. Arɗo wo ko sawu, wa atadilu, wa tarasu, wa suddul khalala, wa hazu baynal manakibi wal aqdam, sawu, sawu, yarhamukumullahu wa iyyakum, fa inna taswiyata sufufi min tamami salat, sawu. Ɗum woni jooni rythme, waɗi yo si tawi ko dewal non, ɗum hay fusi non. Na dewal, na hay huunde, ko enen ko fewne saffeeji men ɗin juulen. Fus. Haray ɗum ɗon ko bonnata non julde. Parce que haray on tigi fuɗɗaaki julde bonneteende nden taw. Ko si tawi jooni o inni jooni Allahu Akbar, sawu wa atadilu wa tarasu wa suddul khalal, ɗon haray o naati e nder julde ko jeyaaka nder ton. Mais ado waɗde tahabbiraango hormaango ngon, haray haa jooni no woodi dagani mo ko o wola ko o faala, Haray ella wo alaa e muɗum tanki o wolaali ko harmi, haray naa ko problème, naa problème.